Sebelum tas ini saya rubahkan menjadi ulat-ulat ciek kepada duo, Pak, ya. Pernah kejadian di Sijanyuang, ambo gayuang urang dari jauah, tibo siko pingsan. Baa kok pingsan, anak mano? Karano alun makan dari rumah. Alun lah, ya, ado bukaknyo, kok jadi ular. Tidak, itu tidak. Tolong ambil air putihnya, Din. Tolong, Din. Tolong dibuka, Din. Sebelum ular saya kicikkan ular kedua, kedua, Pak. Yakin orang sini punya ilmu, tolong simpan ilmu dulu, Bapak, ya, Pak. Ya, orang dulu. Ah, itu mangkonyo. Ya, tapi kan jadi ular, yo. Jadi ular. Ah, tunggu dulu. Ularnya pindah kemari. Hei. Astagfirullah. Ular. Itu ndak ular tu, dah tu caciang. Hanya samo je ular tu caciang tu. Itu tembak mau. Itu ada pelurunya pakai, cari lubang kan? Cari ke sana kan? Satu, boleh. Banyak kan mangecek ko, banyak kan sasek. Asap, apa ni siko so. Hai, Je. Oh, bisa makan, buka. Iya. Emangnya ya? Cukup hitungan tiga kali, kamu akan tidur. Satu, dua, tiga, tidur. Buka. Ah, itu playboy ya. Ini di mana belajarnya tuh? Ambo baru sebentar. Hitungan tiga kali biar langsung lalok. Tidur. Mau bisa lo, Lepo. Bangun. Buka mata. Itu namonyo memang lalok sabananyo. Buka mata. Buka mata. Buka hidung. Iya, buka. Ini sih. Langsung bukanya. Itu kelebihan bule tu. Bule ciri. Kalau ada dia pisang tu patuh aja lah ya. Iya, patuh saya. Memang itu. Sama di setinggal laut itu. Apa tu? Ndak. Lama lah pisang coba. Ah, iya. Oh, iya. Kuliah lagi kamu. Iya, bahayo ni. Oh, bahayo ni. Iya. Ini sejak kawan Yoko ko. Ini sejak merantau ke Perancis ko. Iya. Dulu sebenarnya rokoknya hitam tu. Rambut hitam dek karena merantau ke Perancis. Ya, langsung buat berubah jadi pirang sajonyo ya. Iya. Iya. Itu namanya buciri. Apa? Blue cherry. Blue cherry ya. Bule celup sendiri. Kalau Malepo nyo marantaunyo ka India ya. Iya. Itu makonyo namonyo itu black cherry. Memang orang Minang. Blue cherry, kok black cherry. Black cherry. Memang orang Minang tu suka marantau jo. Marantau. Kartau madang dulu, bapak bungo malu. Iya. Marantau bujang dulu di kampuang bungo malu. Betul. Itu makonyo orang Minang tu banyak marantau ka luar rumah. Ado marantau ka Amerika, ka Jawa, ka India, ka Spanyol. Kalau urang Minang tu mamangnyo marantaunyo ka Jakarta, Batam. Orang Jawa, Irian Jaya. Kalau ambo, ketek urangnyo dunia ambo jalajahi. Wah, kau ka masa itu, Malepo? Jepang. Jepang. India. India. Argentina. Argentina, iyalah. Amerika. Amerika. Di Amerika ambo mangaleh. Mana? Mangaleh cindua. Cindua. Cindua takacau, garobak ilang. Kan dia pernah lah. Hei, India, ambo di India sasalurkan tu buek filem. Judul filemnyo di India, Mahabharata. Tu ado ambo sinan. Oh, di Mahabharata tu? Mahabharata. Di Minangkabau ambo akan mambuek filem. Apa judulnyo? Judulnyo kalau di India Mahabharata. Iya, kalau siko? Judul lagunyo Mahabare. Mahabare. Nama Mahabharata. Iya. Iya, iya. Itu makonyo. Berarti lebih bisa bahasa India. Eh, jan disabuik-sabuik doh. Are, are, mere, ketumbai, mercai, sempade, lamak, makan deh. Apa itu? Ya, mana itu ciri khas kayanyo, kalau ngecek. Are, selamat malam, dunsanak semuanya. Are, are, ama, ama, apa, apa, selamat malam. Mana itu lo, Cek? Memang itu ciri khas. Tiap di negara-negara tu ada ciri khasnya. Oh, iya, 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 iya. Kalau India tu banyak galiang-galiang mereka. Ada nama dari pasang tu. Tu sos gaya tu mah. Kalau mana dari kau tadi ya. Tapi memang itu gaya. Siapa dia ke mana ya? India salah satu kalau kata mas. Cik-cik tu. Oh, di India mana? Di India ambo mangaleh ketek-ketek. Apa tu? Rupak jangek banyak di sana. Oh, laku. Ndak laku. Makanya balik deh ya. Ambo dapek tiap daerah tu bahasonyo jo. Bahasonyo. India tu dakek jo bahaso Minang. Contohnya? Are, are, kalau buah-buahan. Are, are, marap balam. Kalau makanan ketek, iya, bahasa dia, are, are, pinyaram. Oh, gitu ya. Kalau pupuak? Pupuak cik ayam. Memangnya pupuak tu. Iya, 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 iya. Iya, tu bahasa dia. Dari India ambo langsung pindah ke Arab. Ke Arab? Arab. Arab tu bahasanya mudah. Contohnya? Ujung-ujungnya pakai al saja. Oh, kalau contohnya buah-buahan? Al-Pokan. Oh, gitu ya. Kalau orang hamil? Al-Bangka. Kalau lahirnya? Al-Bangka. Iya, beranak. Nama anaknya? Eya, Eya. Pokoknya ujungnya pakai al saja. Pakai al, ya. Kalau orang rumah ambo, Allah banyak. Allah banyak, ya. Allah banyak, ya. Banyak. Allah banyak orang rumah mereka. Allah banyaknyo laki-lakinyo. Iya. Oh, ndak sakik ati, Mak. Itu mamak ambo tu, pakai topi tu. Yang sasar. Inyo nan malanjutkan hitam, hitam mamutiah kan acara tu. Eh, kalau hitam, hitam. Hitam. Kalau putiah? Putiah. Kalau coklat? Dimakan. Kok dimakan? Karena coklat tu mamak. Oh, iyalah, ya. Tepuk tangan sekali. Oke. Ada yang barani joget sama kami? Ada yang barani yang laki-laki. Di siko ko di, ambo nyambi Sawah Liliek. Apa nama jo kampuangnyo? Di Sawah Liliek. Sawah Liliek? Kopak tu mamak ambo tapi Sawah Liliek. Apa nama? Memang Sawah Liliek? Iyo, Sawah Liliek, Pak. Ambo takuik. Nah, Pak, asal. Memang kampuang siko namo Sawah Liliek. Lain kalau urang rumah Pak Ipong tu sawahnyo mah liliek gitu. Oi. Tu urang rumah ambo tu mah, jangan macam-macam. Walaupun banyak, ambo setia je, Pak. Oh, setia. Setia setiap tingkung ada. Gitu ya? Itu, urang rumah ibaratkan oto. Hah? Oto LT300. Kalau lampu jauah agak kanan, iya. Simpang ampek agak bocor. Wah. Knalpot agak barangin. Itu. Alah nyanyi. Bocor spion? Bocor spion agak pudas. Lampu lah payah tu. Lampu tembaknyo agak padam sabalah. Tapi ada tapinya. Apa tu? Ada tapinya. Tapi jangan salah-salah. Apa? Mandaki jalan balubang, mandaki jo gurun, indak ka baba. Atau ka supir nan ka mambawa. Itu urang rumah ambo jo. Tepuk tangan saketek, teman Ipong. Iya. Siapa yang berani, yang ketek-ketek, yang berani joget? Siapa yang berani joget? Oh, kita kasih hadiah loh. Teman angkat papan kita. Dari muka. Yang berani, yang berani koko. Laki-laki dah bersih. Laki-laki dulu. Laki-laki, laki. Ya, iko lah lebih hadiah, tenang. Oh. Iko tuan rumah kok. Yang lain dari tuan rumah. Yang di belakang ada tak? Yang cowok. Tapi yang ketek-ketek, yang ketek-ketek. Yang sunat atau yang sunat? Pokoknya yang sunat, yang sunat bebas. Pak, Pak, Pak ketek, Pak. Ah, indak. Itulah. Itu apa kita? Ndak, kecek mamak, kalau lah kayak itu, beli ketek. Itu apa awak? Iya, mamak. Apa awak dia saking setia sama Mak Ipong tu sampai, oh, dapat lari, Bos. Itu mamak ambo tu. Gampang ambo bacakak dulu, beliau dulu. Wah. Wah. Tu Mak Ipong manga? Ambo lihat tadi. Itu kan sudah bisa saja. Itu kalau dia mamak, jangan salah-salah. Silik anak dia, kumango, silik harimau. Eh, siamang tagarau. Oh, siamang tagarau tu sanguik digigit karanggo. Ado di beliau. Sanguik digigit karanggo tahu jadi? Iya, siapa yang berani joget? Yang cowok? Siapa yang berani? Ada. Ada? Hadiah loh 1 juta. Siapa yang berani? Tunjuk tangan. Yang barani joget, yang penting barani joget. Itu hadiah utama 1 juta. Hadiah kedua adalah voucher penginapan. Penginapan di mana, Jo? Di rumah surang-surang. Ada? Ada, Bang, yang mengkutar? Eh? Mau goyang, ndak? Yang tahan, yang mukul. Beko dapek HP pakai ya. Beko dapek HP, HP baru. Baru manga, Jo? Baru jatuh lah. Dari lantai 7 baliak. Itulah kakak tu. Siapa yang berani, sayang? Ada yang berani? Ada. Kita kasih hadiah loh. Hadiah 1 juta. 1 juta tu banyak, Mas, sayang. Iya, yang cewek lah. Ada yang cewek, ada yang berani, yang cewek. Ada. Kok takut-takut saudara? Mana bukan, dapat gigi. Bukan takut, tapi malu. Iya. Malu ka mamak. Iya. Ah, itu si tokol. Ini kan jogetnya joget lawak, ya. Bukan joget mode-mode yang apa tu, ndak. Mode-mode kau dah? Ndak. Mode kau dah? Ndak. Mode mana goyangnya? Goyang sikit. Mode kau dah? Nah. Iya. Oke, Mak Ipong. Iya, sambil menghibur dunsanak kito yang ado di Sawah Liek. Ndak Sawah Liek. Mak, namo galak tu, Mak? Mak Ipong kalau mandanga Sawah Liek tu, ado gali, ya. Tapi alah ko.